El bruxismo es el hábito involuntario de apretar, rechinar los dientes o tensión muscular sin que haya contacto dental. En este último caso, la férula de descarga no sería útil. El bruxismo además nos puede dar dolores de cabeza, dolor de cuello e incluso disminución en la apertura de la boca. Es muy importante prevenirlo para que no vaya a más y por eso os voy a enseñar una serie de ejercicios. Este ejercicio está indicado para todos los tipos de bruxismo, pero en especial para el que no hay contacto dental. Vamos a colocar una mano arriba del pómulo y la otra debajo y desde aquí vamos a hacer un masaje lento y profundo hacia arriba separando las manos. Vamos a realizar 20 repeticiones a cada lado. Para liberar la tensión mandibular vamos a colocar los nudillos debajo del pómulo y desde aquí abrimos la boca y cerramos con la lengua arriba detrás de los dientes. Nuestra postura de la cabeza está como si nos tiraran de un hilo hacia arriba y hacia atrás y hacemos unas 20 repeticiones. Para aliviar el dolor de rechinar los dientes, colocamos el pulgar debajo del ángulo mandibular y desde aquí vamos a hacer un masaje a lo largo de forma lento y profundo. Haremos unas 20 repeticiones. Y por último vamos a hacer un masaje muy sencillo que puedes hacer en cualquier momento. Con la yema de los dedos en la mandíbula vamos a hacer un masaje lento y profundo, circular. Haremos unos 30 segundos. Muchas veces el estrés y las malas posturas de nuestro día a día, como una postura adelantada de la cabeza, nos puede derivar en bruxismo. Un hábito que deberíamos incorporar en nuestro día a día es colocar la lengua arriba adosada al paladar detrás de los dientes, como si dijéramos N. De esta forma conseguiremos un rostro más relajado.